Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tobe aijja beci zoruri ar beci sintar hóbor loi házir ói. Foila cúrut onora dekó de West Bankor halot. Ben házir aijja beci zoruri hóbor asé, kiyólla hoilé Iranor torfóttu beca beci dhoóñr dhomki diyé Israelor tolla hoiddé. Beci dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol asé. Tobe onora só West Bank ma ki halot gorí, Israelor torfóttu raid gorí de thaimor mazé Filistini manúic ókkolore gireftar gorí, beci federa gorí gireftar gorí de, januarore dóijje fán gorí dóijje. Ar endilla dóri dóri hoctó ókkol der, mare, dórer, gireftar gorer, osubida endilla. Yar dile masala to hoicca mikká, mozbut mikká lagede de, direct guli mari mari felar. Hás gorí endilla gorí ore ocanti gorer de. Tobe endilla góre góre dóri goli ore banga, gór duar bángi fara, kumtum, mani zendilla gorí fare endilla gorí zulum ókkol gorer. Toi onora arekkán report só, report ma uggwá bilai dehá za de, ben gór iyan ma goli gór iyan bángi suri felaiye, bútore saf gorí ekkán mal odot no raké. Yar bade uggwá bilai, bilai gór de mari felaiye, ben bilai de mari felaiye de. Ze Filostinor manúic ókkolor bilai, bilai de januar de mari felai de ben. E Filostinor manúic ókkolore hoilla zulum gorí hon lager, IDF ókkole. Israelor e januar ókkol ine hoilla zulum gorí hon lager ben. Beci hótora levelor zulum ókkol gorer West Bankor mazé. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde, onora só sóbir mazé endilla Israelor jelottún endilla 10 zon foijjonto Filostini endilla Gazar manúicore eri diye, te tarare hospitalor mazé loi zagói. To hospitalor mazé loi zaile onora report só 10 zon foijjonto eri diye, hospitalor mazé loi zagói. Eri di mottor hospitalot loi zagói. 10 zon manúic Israelor jelottún eri diye diya. Onora só tarar halot hoilla goijje. Tarare saf gorí mane sumi felaiye Israelor jelor mazé, saf gorí sumi felaiye. Noóile endilla halot to noóito. Jelottu aile to manúic bole de na, dehá giyé borom mazé. Borom mazé jelottu aile to endilla bout manúic bolle endilla dehá giyé. Kintu bái onora só Israelor jel hondilla só dekkóne. Saf gorí zattor boli manúic óibo goi. Sirif samman loi añddi gale janna loi táke de bái. To házar házar bout manúic mori giyé de asé to Israelor jelor mazé zulumor duara. Zulum ar bordac gorí no fari ore. Hár tuk zeén ók 10 zon eri diye bái, kintu tará direct hospital loi zagói eri di mottor. Endilla zulum goijje Israelor jelor mazé. Tobe ekkán beci taajub bari report asé bái, onora report ziyán dekór, iyanor mazé hoó de journalist ókkol zin asé, accíl Gazar mazé ar endilla mari felaiye de asé, ar asé de asé. Te zetará endilla mori giyói ar endilla kessú asé, tar bái endilla 700 zon foijjonto manúic mari felaiye bóle. Mani journalist só, tarár ekana goiccí só milai ore, zin endilla journalist ókkol, reporter ókkol asé, tarár só, zon hozon, 700 zon foijjonto tará endilla reporter ókkol ar reporter ókkolor familyr manúic ókkol, ekana goiccí ókkol endilla milai ore, reporter ókkol to total 300 lóti reporter mara giyé. Buijjó né bái, direct reporter, to reporter ókkol inor fúañti cameraman táke. Reporter, cameraman, endilla writer bout no táke né, to endilla writer asé, ar endilla ekana goiccí endilla milai ore 700 zon foijjonto mane reporter manúic ókkol mari felaiye. Ekana goiccí ókkol mari felaiye, reporter só milai ore. Te onora bábo sai reporter ókkol zin asé, iín ar report keéngori goribo buijjó né. Kintu aijjó foijjonto report gorer de Gazar zin reporter ókkol asé, iín keéngori gorer, janore átot loi gorer de, jan átot loi. Moille moijjum de. Añára endilla gorát tákiyum, Israel zin genocide gorer, añára duniyar muúntu dahát tákiyum, anát tákiyum. En hoiyóre bái, aijjó foijjonto janore átot loi ore, tará aijjó foijjonto report gorát asé fura duniyar muúntu bái. Kintu mara hozon giyé, 700 zon foijjonto tarár ekana goiccí mara giyé, aijjó foijjonto report gorát asé, aijjó foijjonto añára video ókkol zin lok fari, reporter ókkol inor zoriya lok fai de bái neri. Tobe ceasefire óiye lóti report mutabek onora só, endilla 298 bar foijjonto direct gun fire goijje, gun guli fire goijje. Hobar 298 bar foijjonto endilla gun fire goijje, ar endilla 57 bar foijjonto endilla military alok alok area mazé endilla hamla ókkol goijje, ar endilla 455 bar foijjonto endilla target gorí ore endilla ki goijje, area ókkolor Filostinor zagar mazé hamla ókkol goijje beci beci dhoóñr dhoóñr. Yar bade bái, bade 160 endilla dui bar foijjonto, mane diyan foijjonto górore, building ore báñgi felaiye Israel. Howan 160 diyan. Endilla ekkán jinis buzá zar de, bánga beca beci óiye. Bánga beca beci bánga óiye, endilla gura 162 bar hoilé bánga hano hom, bánga no. Gura gór, eto gór, dhoóñr dhoóñr gór báñgi felaiye de óile, endilla kessú, endilla adá bánga, tada bánga accíl hamlar zoriya, inore báñgi felaiye de. Kiyólla ítara to asól moksod to kobza gorá de, Filostini manúic ókkolore mari fela. Buijjó né? Te hámaká kobza gorá forer de óile bánga forer, Filostini manúic ókkolor gór ín bánga forer, kiyólla ín bum háiya gór. Ín ze honó thaimot forit fare, ínore bángi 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 cetta gorí fela de. Kobza goríbar furafuri kucíc soler. Yellow line zibá diyé íba de cross gorí aigiyé hoddé nori pura malak pasar. Tobe ekkán beci dhoóñr taajub hóbor bái, kiyólla taajub hoilé Gazattú no, West Bankottú no, Lebnanottú no, Siriyattún bái fañs zon foijjonto manúic arrest goijjé Israel. Siriya, Siriya bái, Siriya, buijjó né? Tóu báiyain, e hotágan hondilla fedara hotá, Arob dece aicé foijjonto buzí no faredde báiyain. Direct Lebanonottu manúic dórer, gireftar gorer, West Bank-ot manúic dórer, gireftar gorer, marer, gazat gorer. Siriyattu manúic ókkol mara cúru, ailla gireftar gora cúru, Siriyar mazé kobza gora cúru gorí félaiye báiyain Israile. Siriyar mazé. Tóu aicé foijjonto buzí no faredde. Ye Arob dec inne buzíbo hoóñtte nái, beci sinta gorídde. Israilor asól moksód kobza gorá de yían ei Arob dec ókkol inne hoóñtte buzíbo hono hobo. Ere diyan tinna Arob decor guñça saigam Hasanor hamla already gorí félaiye. Diyan tinna Lebanonottún zaga kobza gorí fura Folostin to hái félaiye, kobza gorí félaiye báiyain. Folostin guñça kobza gorí félaiye. Lebanonottún kobza gorer, Siriyar mazé kobza gorí félaiye. Tóu buzí no faredde Arob dec ókkol Israilor asól moksód kobza gorá, aste aste añárar elaka hái félaibo Israil aste aste. Yían aicé buzí no farer, aicé foijjonto Israilore beca beci dhoóñr dhoóñr billion billion tiañ códori ókkol gorer Arob dece báiyain. Ítara sukor mazé ki झाड़ा foijjé hoi no fari. Tóu báiyain, fura duniyar muúntu dhoóñr dhoóñr zin human right-or gal ókkol mare Europe dec ókkol báiyain, endilla hás gorí ICC court-or zin member ókkol asé, tará agreement gorí félaiye dóile báiyain, ICC court-or mazé tarár membership asé dóile, ze honó uggúa maincólla ICC court-or torfóttu endilla arrest warrant bair gorí félaiye dóile, toi e manúic íba e dec inor uottú zai no fare, lamattú no zai no fare, uottú no zai no fare, ar giyé dóile ítarare gireftar gorí ICC court-or mazé gosái diya fore. Tóu báiyain, diya foille onora só report-or mazé ki hoór, Netanyahu zibá asé íte Greek, endilla Italy, France-or uottún ki giyé, America giyé. Tóu zailé yó tiníyan dec bóle ICC court-or member. Hondiniyan? Greek, endilla Italy, France. Tiníyan dec ICC court-or member ói baade yó Netanyahure ki no goré? Gireftar no goré. ICC court-or membership táki baade dec inottún tóu Netanyahure gireftar no goré. Tóu ín loi buzá zadde báiyain, sirif Americaye endilla kiyé support gorédde no. Endilla Germany, America, British, Canada, ine support gorédde no. Fura Europe-e support gorér. Netanyahuye zin genocide gorér Gaza mazé, inore fura Europe, America, buzón báiyain, Canada, endilla Argentina, bekkúne support gorér báiyain. Support no gorédde dec ín hoddin, añí onora hokkán nam dóri félai na. Support no gorédde báiyain, dil kúli support no gorédde Brazil asé, South Africa, Brazil, ar endilla ki asé, kessú Arob musolman dec ókkol asé. Kessú musolman dec ókkol asé. Musolman dec bekkúne no, musolman dec bekkúne no. Eddokottún beci musolman dece support goré báiyain, Israile genocide goré de, noile no kamate tará pura dua. Hás gorí Arob dece to support goré báiyain. Arob decor duara to aijja Israile edduggún manúic mari félai faijje. Hé? No, mana no gorór mani to license habos diya fán no óiye né Israilore. Manúic mari félaibolla license diya fán no óiye né, Arob dece ókkol sai táikke no mater, no mater muk sutille license diya fán. Zine zore aijja edduggún manúic mara zar, kobza gorá bari zargói. Tará aicé foijjonto no fare. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor Lebanonor babote báiyain, hás gorí Lebanonor giya official government sorkar asé, íbare ahíri time diye Amerikar torfóttu, mani January, mani last time eriya. Ebbe last ibá óile ibá baade ki gorá foribó, ibár bútore to hámaká Hezbollah group zibá asé, ibáre hátiyar félai diba foribó, mani 2026 no golite. Te Hezbollah group torfóttu to last deadline diye diba deikké, deadline ibár uore base gorí hoiyé de, mani deadline base gorí hoiyé de, mani deadline to furaibar time óiye, kintu añára bilkul hátiyar no félai. Lebanon sorkare ziyán goríbo gorók goi, Hezbollah group, añára bilkul hátiyar no félai. Kintu hátiyar no félaibo de kiyólla hoilé, hátiyar no félaile báiyain Israile beci dhoóñr dhoóñr hamla ókkol goré Hezbollah group torfóttu, añára hátiyar no félai, Israile ceasefire follow goittó fagottú. Israile ceasefire follow no goré. Aijja agreement goijjé de bosórottún beci ói giyé. Kintu Israile hár din ehón házaror uore hamla gorí félaiye. Bosóror bútore hobar házaror uore hamla. Ceasefire mani de nai. Hezbollah group kintu aijjó uggwá hamla no goré. Ceasefire furafuri follow goijjé Hezbollah group e. Kintu Israile follow no goré. Yar baade yó Hezbollah group ore hátiyar félaibolla buli hoó. Hezbollah group e saf mana goijjé, añára hátiyar no félai. Ar añára baár decor ere zin baár decottu goli goli ere mate de asé, interfere gore de asé, añára inore bilkul bordac no goijjum, añára inore juab dim. En hoi hoi. Hone Hezbollah group, Hezbollah group saf saf juab. Tó bái, Hezbollah group or uore base gorí Iranor torfóttu zeén hotá hoiyé bái, yián beci dhoóñr hotá. Tó bái, Iranor torfóttu aijja bosór 2 bosór uore jong soillé Gazzar mazé. Hezbollah group or uore beca beci hamla ókkol óiye, óileyo bái, endilla boyan foila bar diyé de. Endilla boyan, foila bar endilla boyan diyé de, yián beci dhoóñr boyan diyé bái. Keén dhoóñr boyan diyé de hoilé, fura duniyair muúntu kúllum hala Hezbollah group ore bái support goijjé. Yar age Irane Hezbollah group ore support goittó de no mani dito. Kintu kúllum hala support hoilla gorí goijjé hoilé, Israelore hoiyé de, tui zendilla hamla ókkol gorát asós, Hezbollah group ore hoódde. Mani Hezbollah group loi Israele zin hamla ókkol gorér, attack ókkol gorér Hezbollah group ore, toi inor zoriya, toi Hezbollah group ore zin dhoóñr dhoóñr hamla ókkol gorér, inor zoriya Iran direct Israel loi full scale jong gorí boyan gorí hoiyé bái. Full scale mani direct foila zendilla Iran loi Israel loi direct hamla goijjé, endilla hamla goríbo bóli Irane kiyólla Hezbollah group ore hamla gorér dóli, hone Israel. Yián hotá cóñço niki? Beci dhoóñr hotá báiyain. Fura duniyair muúntu báiyain on speech hoódde, hotá yíanoré hoódde óile, Irane hoódde óile, Hizbullah gurufore tui hamla goródde óile, tor loi dhaáre jong goijjum. Ín óile Hizbullah gurufore bilkúl hamla nogoris. Hizbullah gurufore bilkúl hamla nogoris. Hamla goródde óile mamala beca beci betal óibo, hoór Iranor torfóttu dhairek Israele hoiyé dé, warning diyé dé, dhairek ki diyé dé? Warning diyé dé, bana hoiyé dé no. Warning diyé ekkuwar hoódde Hizbullah gurufore mane ki goródde óile, attack goródde óile hamla nogoris. Hamla goródde óile tor loi full scale loi jong gora zaibo. Eén hoiyé báiyain, hone hoiyé dé? Irane hoiyé dé báiyain. Yián ekkán beci dhoóñr hotá. Kiyólla hoilé Irane illa furafuri gorí Hizbullah gurufore ókkolore hátiyar dileyó, Irane hoitó no, hátiyar nodile añára Hizbullah gurufore honó taalluk nái, taalluk tákile zeén óibo, kintu tará mani noloitó. Kintu ehón dhairek full scale jong goribo hoilé mane Hizbullah gurufolla buli yián beci dhoóñr hotá. Ar fura duniyair muúntu hotá yiánoré hoi aiccé. Yián óile Hizbullah gurufore ekkán dhoóñr support, ar yián hamla gorí no fare kiyólla Iran fura hottiyar asé de yiánolla buli. Íba ekkán sobse dhoóñr report óilde Somaliyar babot báiyain. Somalilandore ziyán Israel torfóttu ki diyé, dec mani loiyé, Somaliland hoóde yián báiyain óilde Somaliyar ekkán zaga. Tui endilla alok gorí arekkán zagare ende alok gorí dec mani loi no fariba. Kiyólla hoilé hoón zodi fura duniyaittú honó ekkán dece mesala torore endilla honó ekkán dece zodi hoódde óile arekkán zaga ziyán asé yián er, yián dec. Yián ki loiyóre, Borma loiyóre sira alok dec. Eén hoóde honikka mani loibo, eén Bormattú to hámaká guccá uçíbo. Kiyólla eén to Bormar ekkán preni. Hámaká guccá to uçíbo. Endilla báiyain Somaliland hoóde yián ekkán Somaliyar zaga. Tui yián báiyain alok gorí Israel hoóde yián ekkán alok dec. Eén hoóde mani lon, mani lode fosdot cúru gorí diyum. Fosdot cúru gorí diyum. To onora só Somaliyattú ki goijjé? UN or mazé 1 tarikká, mane 2026 or Januarir 1 tarikká uggwá mane ki goríbo? Dhoóñr conference goríbo. Ki mazé? Illa UN or mazé, te íbar mazé ki goríbo de? Íbar mazé mane dec ókkole, zedún dec ókkol asé, íne ki goríbo? Fusár gorí saibo de. Hone hone support gore, Israele ze hamman goijjé, yiánore hone hone support gore. Eén hoór, kintu fura duniyai honókkan dece asé Somaliland hoóde yiánore alok dec mani nolo. Israele foila cúruttu théng golai diyé de zaga yiánor mazé. Foila cúruttún Israele théng golai diyóre Somaliland hoóde yián ekkán alok dec eén mani loiyóre ki goillé de, gura mamala hóraf gorí diyé de Somali, Israele. Te báiyain gujjali horot, fura duniyair mazé gujjali horot, cíyakor gujjali horot de Israel. Buijjó né? Te zeén óibo kintu báiyain yián ekkán beci dhoóñr federa ham óiye, ar Europe, ar Saudi Arab, Turki, fura duniyair beci cíya dec ókkole ehón mati no aiyé de, no mate, óiyo no, no óiyo no, kintu mati aiccé de no, saf saf Europe dece, America, edde ki goijjé, mane bilkúl yián accept gora no zaibo. Illa fosdot ham gora no zaibo, kanunor hélaf, international law r hélaf gorí saf saf mana goijjé Israel, kintu Israele kintu hono manibo de no, manileyó kintu UN or mazé to mazé yián ki gora zaibo, mana zaibo. Kintu ehón Somaliland hoóde zaga yián mazé Israele yiánore alok dec mani zoriya ki gorí military gáñthi bani fele. Israelor faida, Amerikar faida, ó Amerikare offer diye Somaliland, mane tui zodi dec mani lodde, Amerikaye zodi dec mani lodde, Amerikare military base banai dibo, en hoiyóre hoiye. Te Israele to mane dec mani loiye, Israele military base banai der. Te bái, ekka to musolman Arob dec bái, ina to musolman dec, Somalia, Tomalia ina. Beci sa musolman bái. Dec ina zodi atto bazi gore, faida lla buli ore, nizor kissú faida lla buli, illa zodi Yahudi okkol, Kristan okkolor fundu aide, Arob dec, illa musolman dec okkole, to bái, iyan to itarar husuri nane, zetará fundu aider. Amerikaye to Israelore to hoódde, añára military base banam, to iyanor bodola añára dec mani lo. An hoódde to hámaká dec mani lo, hámaká military base banai fare dile dhoóñr sai are. Buijjó né? Fura Arob decore dhomki di faribo, Yemenor dhake banai faribo. Ar Israele to Amerikare zodi offer de dile tui ekkán banai en hoile, to Amerikaye to hámaká dec mani lobo. Illa ar din hobo de Chainare hobo, tui dec mani lo dile, illa tore ekkán military base banai dim en hobo, to Chainaye dec mani lobo. Tindilla indilla gori gori bana to Arob decor gilla de Arob decor de Arob decor okkol zin dec okkol asé, ina tara thengor maze kub tara mare de. Battú ai mare de no, tara thengor maze tara kub mari bade last ot ottu bade tara kub maijje de iyan. Ya kintu balai gojje hon lanne, kintu last ot kub maijje de iyan ottu bade. Tai ja hobo de, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video share goriba, channel subscribe goriba, beci gori comment ot hoiba. Assalamu alaikum.